Muito, muito, muito boa tarde. Live de hoje é direto ao assunto. Imigrante, ka nu maltrata companheiro. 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 Nos, nu ben es país, nu ben pa Europa e pa América, pamodi Cabo Verde ka ten di danu. Nos tudu nu sai di dificuldadi. Nos tudu nu sai ku speransa di regresa pa nu ajuda nos família ou pa nu ajuda di stranjeru pa Cabo Verde, si kre nu ka bai, ma pa nu manda dinheru tudu mes. Nos mãe, nos pai trabadja txeu, é mãe ku pai ki trabadja, otu ki mata kabesa pa ses fidjus sta na stranjeru, pa odja si ta djuda-s. Otu pai ku mãe larga fidju la ben pa manda buska pa pitison. Nton nos tudu nu ben ku prublema. Nos tudu nu ka ben stranjeru pa sabura. Ki traze-nu stranjeru é pamodi nos país ka ten di da-nu. Agora kel-li é kiston, pamodi ki nu ta ben txiga na diáspora go, na téra di algen, nu ta ben maltrata konpanheru, nu ta ben splora konpanheru, nu ta traze konpanheru pa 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 Facebook, nu ta traze gosi, gosi sta mo un bes kel-li ka tinha, gosi algen ta traze algen pa disgrasia família, pa poi kel otu ta mata konpanheru. Algen sen piedadi. Asasinu gosi ka sta na txon fiziku nau. Asasinu gosi sta na Facebook. Algen ku raiva, algen ku ódiu, algen ku inveja, algen sen amor ta maltrata kel otu. Otu nunka konxe konpanheru, nunka papia ku konpanheru, nunka sta nun relasionamentu. Nhos imajina algen ta mata-l, algen ta koba-l, algen ta insulta-l, algen ta distrui família. I imigranti, ora, ómis i mulheris na Facebook, si bo bu ten bu maridu, bu ten bu mudjer, ka bu ka bu tormenta kel otu família. Ka bu tormenta kenha ki sta tormentadu, pa bu pô-l más dodu inda. Prinsipalmenti ómis. Ómis ku mudjeris ta tormenta otu mudjer ki sta tormentadu na Facebook pa odja kes ki sta mudjer sta txeu ki sta na Facebook sta doida. Es ka tene es ka tene lus. Facebook é sima N fla nhos é séu. di kriolu. Algen ka ten nada di faze, el ta entra Facebook, el ta xinti rializada, el ta xinti sabi de poi fotu di se kabelu, de poi fotu di se unha, de poi fotu di se rostu, de se fotu di se kadera, de poi fotu di se bikini, de poi fotu di se kalsa, de poi fotu del na jináziu, de poi fotu. Ker dizer, el ka ten nada. El ta djobe Facebook, ker dizer, pa el inkontra un filisidadi. Ma Facebook, ora ku bu ben Facebook, bu ben poi bu boka na boka di mundu, bu ben poi bu kabesa na boka di mundu. I ora ku ben poi na boka di mundu, Facebook ka ten bon algen dretu nau, nhos obi? Algen na Facebook ki ten kabesa sa ta faze dinheru. Algen na Facebook ki ten kabesa ka ta sta tudu ora na Facebook ta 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 bela. Ten bela. Bela signifika bu ka ten nada di faze, bu ta bela tataruga. I kriolu ten un koiza kel. Un bes N tinha kel mentalidadi li, gentis. É muitu inpurtanti. Ka ten nun kumunidadi na mundu ki ta resebe-u. Pamodi na stranjeru, ami N ta fla nhos pa spiriénsia di meu. Ami N ta sta na kumunidadi amerikana. Ami na undi N ta mora, nha vizinhu é so kri, so merkanu. Na kaza, na prédiu ki N ta mora, so merkanu. Ka ten kriolu na undi N ta mora. Na undi ki ami N ta mora, ka na sidadi nau. Pamodi ten kumunidadi kriolu, es é família grandi, es é bon pesoa. N ka ten nada di fla des, pamodi mi N ka ta konvivi ku es, N ka sabe kuzê ki ta pasa. Nton, es é es ku es. N ka ten nada di papia mal di kumunidadi kriolu na MRS. N ka ten nada. Nu ta fla oi, tudu bon, isu tal, tal. Ma ami na kumunidadi merkanu, pô, mi na nha, na, na undi N ta mora ka ten kriolu. La na nha, la na nha zona, na nha zona, ka na sidadi, na nha zona ka ten kriolu. Djentis, algen merkanu branku é seku. Merkanu branku é seku na nos manera di pensa, pamodi es es ten otu ábitu, otu kustumu, otu idukason, otu oportunidadi, otu konhisimentu. É ses téra, es ten liberdadi, es ten tudu kondisons. Nton ami N ten ki vive mo merkanu. Ami N ten ki vive mo merkanu. Ma ora ki N ta lida ku kriolu, N ten ki atera, N ten ki dixi. N ten ki atera na sima avion ta atera, avion ta labanta, bu ten ki atera. Atera signifika bu ta txiga na meiu di kriolu, kriolu bu ka ta ten konbersa ku el. Kriolu nhos ta diskuti, nhos ta konplika, nhos ta briga. Tudu kuza é o kontráriu. Kriolu é intilijenti, so sientista, so doutoradu, so injinheru. Kriolu é bon na da konsedju. Kriolu é un rasa ki N ka se ki rasa ki nos é. Nton, kuzê ki N ta fla kada un di nhos? Ka nu maltrata konpanheru di jenti. Si abo bu ka ten di da kel otu, ka bu ben mata-l pa bu ganha fama na Facebook. Kriolu ta kre odja-m pa doda-m pa mata algen ô pa mata nha pikenu ô nha mudjer ô nha fidju. Kriolu ta kre odja-m, ta kre, el, nos nu ten un prazer na disgrasia di algen. Kes merkanu ki N ta mora ku es, es ka ta sta na Facebook. Es ta ta faze live, es ta pergunta-m, What you talking about? Es ta fla-m, Kuzê ku sa ta fala? Sobri kuzê ku sa ta fala? N ta fla si, Não, sa ta fala sobri pa nha kumunidadi, na nha língua, porque nha kumunidadi presiza di txeu idukason, di txeu konhisimentu. Komu ami N ta konvive na un otu meiu, nton N ta traze kel spiriénsia ki N ta ganha na meiu di merkanu pa N da nha kumunidadi. Pamodi ki nhos ka ta ba kuida di nhos bida? Pamodi ki nhos ka ta kuida di nhos kaza? Pamodi ki nhos ka ta ba kuida di nhos nogósiu? Pamodi ki nhos ka ta ki nhos ka ta traze pa Facebook un koiza útil? Traze pa Facebook koiza puzitivu, koiza dretu. Traze pa Facebook ko enbaza bu fotu pa algen odja-u. Ka bu ben tra kabelu pa algen odja-u. Ka bu ben mostra bo ten karera gosi pa algen odja-u. Ka bu ben mostra bo sta fuma xixa pa algen odja-u. Ka bu mostra bo sta bebe whisky seti anu, des anu, onda i serveja, krogu, paródia, sirija, mudjer, festa. Kel-li ka nha Deus, nhos obi li, el é inpurtanti. Traze algu ki tudu algen ta ganha kel. Ko traze disgrasa. Xa-m papia ku nhos. É mo ki kriolu sta mata konpanheru na Facebook li. Tudu tudu homen i mudjeris, ma mas é homen. I kada bes ki nhos ben ku un garafa di serveja, o un kopu di whisky, o un garafa di whisky, o un garafa di vinhu, o un garafa di grogu, un kalker bibida, un kalker sigaru, un kalker padja, un kalker xixa, un kalker kaderas di faze kes kuzas striptease, nhos sabe kuzê ki nhos sta ta faze? Nhos sta ta infeta bu própi kumunidadi. Si nos kumunidadi sta duenti, bu sta ta pô-l más duenti, pamodi bu sta ta da-l kel ki sta ta mata-l. Kel ki sta ta mata-l é kel ki el krê, el é un duenti. Nton, óras ki bu ta ben ku un garafa di whisky, nton aí algen ta faze fotu ku un monti di bibida riba di méza. N ta fase el, el ku venenu frenti del ta mata se kabesa, el ta ben faze publisidadi di Hennessy, Black Label, Blue Label, Corona i Heineken, Sagres, Tubex, i vinhu, tudu bourbon, tudu kes bibida. Nhos odja, di kada bes ki bu traze un publisidadi, ki bu traze un produtu, bu sa ta bende kel marka. Si bu ta uza Nike, bu ta ben faze fotu di Nike. Mo N tene kel-li sen parada. Ka ten parada, ka ten parada. Nhos sa ta odja, ka? É Nelson Lopes ki ten kel enpreza li, ka ten parada. N sa ta promove enpreza di un kabuverdianu pa vende es kamizola i es ideolojia ki es ten, pamodi nu ka pode para, nu debe ivolui. Kriolu ka ta promove nada ki é di Kabu Verdi. Kriolu ta promove festival. Kriolu ta promove paródia di noiti. Kriolu ta promove. Instituison, ma e ka sabe. E ta promove álkua, droga. E ta promove violénsia. Kriolu ka ta promove amor. E ka ta promove un enpreza nasional. Ó ku a Cesária, o kume la Cesária. Papia di Cesária, mostra ma nu ten un bon ristoranti Cesária, ó nu ten un bon supermerkadu Vicente, ó nu ten un bon Sunset, ó nu ten un bon Santana, un bon Morna, ki é ristoranti Morna, ristoranti Santana i supermerkadu Vicente, kes barberia. Óra ki nu ta ba kau di kriolu, nu ten ki promove kau di kriolu, George Café. Nu ten ki promove kel ki é di kriolu. Agora, Bu ta ba kau di Nike bu ta faze pa bu faze konpra di di sapatilha Michael Jordan. Bu ta kunpra un kar Honda ou un kar Mercedes ou BMW. Abo ka sa promove, bu ka sa promove kriolu, bu sa ta promove marka. Pamodi ora ku kunpra un karu, kenha ki bendeu karu? Si é moda Nelo Gonçalves ou Gaúcho do Bem e Nelson Sanches ki é Gaúcho do Bem, bu sa ta promove ses empresa pamodi bu kunpra, ma bu ten ki skrebe pamodi bu kunpra na es. Ora ku ta kunpra un joia, ora ku ta kunpra un joia, bu ta promove nha trabadju, bu ta promove un artizon kabuverdianu, ó Catarina, ó Terra Terra ki ten se empresa. Ma kriolu Kriolu nos nu ten siumis kreiu di konpanheru. Abo, si abo é ka artizon, bu ka ten ki konpiti ku mi. Ami N ka ten ki ba konpiti ku un jugador di bola, un algen ki ta bende karu. Ami N ka ten ki ba konpiti ku un algen ki ta bende karu, ami N ka ta bende karu. Gentis, nhos obi, kriolu ka ten tantu nada di nu faze, nu ta fika ta kria prubléma na nada faze. Ago, modi ki un algen sen nada faze ta kria-u prubléma? E kriolu, kuzê ki nu sa ta faze di Facebook? Facebook é un disgrasia pa kriolu, purki kriolu ka ten nada di faze, e ta entra Facebook pa el atxa kuza di faze. E Facebook ta da-u kuza di faze ku ku ka pode kel. Bu ta para na Facebook si. Dja pasa un ora, dja pasa dos ora, é sa tres ora. Oh, pequena, mo que sa fixa, boi bonita, não te parece que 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 lá. Na aquele menina ali é mais bonita. Aquele menina não, rapaz ali e aquele jogo ali tá mostrando que homem que tá arranja na 2022, homem bem formado, bom peito, bom abdominal, bom cacho. Aquele outro. Não, mo, aquele, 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 aquele pequeno ali é mais pisado que aquele outro. Quer dizer, hora que o olha o resultado, abo é um palhaço. Nunca faz nada para evoluir. Abo bu sa ta sigi loukura di otu pa bu partisipa na se loukura. Siginifika ki kenha ki sa ta faze-u di louku é ka kenha ki sa é ka el ki sta louku, nau. Louku es ta fla li, ora ki ten dos palhasu ta papia, ki abo bu sta na meiu di kes dos palhasu ta papia, kes algen palhasu ignoranti ta papia, abo bu sta ta obi-s, abo é más palhasu, más ignoranti ki es. É sin ki nos Facebook é. Algen sen nada faze, e ta okupa tenpu na odja odja kuzê go, kuzê ku bu sta ta odja pa bu prende. Bu sta toma aula di matemátika online, bu sta na algun formason tékniku online, bu sta ta kria algun enpreza online, abo nada bu ka sta ta faze. Ta gasta bu ténpu, bu ta gasta bu tilifóni, bu ta gasta bu internet, bu ta gasta tudu bu inerjia, tudu bu mundu ki Deus da-u, tudu bu puder ki Deus da-u, bu ta entra déntu di Facebook pa bu odja un minina ku bon ratxa kadera na Facebook. Ô pa bu odja algen, imajina, algen asvês ta pede, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Gentis, N sta ben papia nhos un kuza fundu. N sta ben fala ku nhos un kuza fundu. É muitu pizadu. Si bu sa ta disgrasia algen, kel disgrasia ku sa ta pensa ma bu sa disgrasia algen, nhos obi ben kuzê ki N sta fla li, e ta volta pa bo en dobru. Si bu sa ta traze pa bu distrui família di algen, nhos obi ben kuzê ki N sa ta fla nhos, si bu sa ta traze maldadi pa bu distrui un família, Ainda ki família kriolu é dizorganizadu, família ten prublémas, si bu sa ta traze-l más prubléma, akridita pamodi kel más prubléma bu ta ben karega-l munku. Bo ka ten un mal. ki bu ta faze algen ki ta fika na kel algen. Sénpri el ta tirmina na kenha ki kria kel mal. É agrikultor ki konxe produtu. Pelu frutu se konhese arvuri. Si na Facebook, nhos obi muito importante, si na Facebook bo bu ta traze energia negativos, energia negativo é ka mentira, energia negativa é ka não, energia negativa é espiritual. Nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos. Algen ta fla-m, Alex, abo bus live é sô prubléma. Abo vida di kriolu é ka prubléma? Abo bu krê go kual é ka kriolu pa ka ten festival é prubléma. Xamô senhor sima festival kriolu é prubléma. É kel dia ki más ta bebedu, é kel dia ki más ta ten séksu, é kel dia ki más sida ta propaga, é kel dia ki más algen ta kadia, é kel dia ki ospital ta sta xeiu, é kel dia ki ta dadu pankada, é kel dia ki ten más kasu bodi, é kel dia un festival na Santa Catarina, na Somada, na Tarrafal, na Gamboa, na tudu kau, nhos ba ospital di Praia, se Gamboa di Praia, nhos ba xinta la ospital, nhos oia kantu algen kel dia ki ta entra ku pankada na ospital pamodi kel un festival, o te nen é kel festival pamodi ora ku ta sai pa oa un festival, é la ki bandidu sta na kaminhu pa atakau. Un rapazinhu la di nha zona ba Gamboa na kaminhu di regresa pa kaza. Nhos sabe kuzê ki kontise ku el? Nen kaza el ka txiga kaza, el ba retu simitériu. Es mata-l pamodi un tilifóni. Kel-li é sô un izénplu. N ka meste nen papia nhos más. Nton, nos nu sta ta uza Facebook di un manera di stravagansa. Anos nu sta ta uza Facebook di un manera anormal, má ki dja torna normal. Abo bu ka pode ben pa Facebook pa ben briga ku algen. Tudu kes algen ki ta entra live, ki ta ben live, ki ta ben briga ku konpanheru na Facebook, akredita pamodi bu sta ta karega un enerjia ki é disgrasia di bu vida. Akredita kuzê ki N sta fla nhos. Tudu algen ki sta ta entra Facebook, ki sta ta ben briga ku kel otu, ago modi ki algen, nhos odja li, kel-li é un kuza gravi, jenti. Ha? Abo bu ta ben na bu tilifoni, N ta ben briga ku un algen la Purtugal, o la Fransa, o la undi ki el ta sta. Ago, briga di kriolu dja bira na Facebook. Facebook dja bira ti briga, kau di briga, ringi di géra, ha? Ringi di disgrasa, tribunal, banku. Facebook bira tudu kuza di kriolu. Algen ka ten konsiensia pa odja ki di faktu nu sta ta kultiva un spiritu negativu na Facebook. N ta fala verdadi, algen ki é fanatiku na PICV e MPD, ki é disgrasia, algen di PICV e MPD, nhos é disgrasia. Nhos é disgrasia. Nhos ka tene spiritu di Deus. Nhos ka tene spiritu di Deus. Algen ki ta sigi kes igreja, kes monti bandidus dentu di igreja, Ha? Algen puru fora real. Ora ku ta fla si nau. Cabo Verde ki Cabo Verde é ka pobre. Pobre di Cabo, pobreza di Cabo Verde foi criado. Cabo Verde Deus ka ta faze nenhum país pobre. Homem ki ta transforma país na pobreza. Cabo Verde é ka pobre. Um país ki tem 365 dia di sol É pamodi el ten rikéza. Sol ki é fonti di enerjia, é ka sô di enerjia ilétriku. Planta pa dizenvolve é ku sol. Nhos diskulpa-m, nhos oia ti tosi N tosi. Planta sen sol ka ta dizenvolve. Ka ten ortalisas ki ta da frutas, el ten ki ten sol. I dispôs nu ten mar. Kenha ki ta splora nos mar? Xinês, europeu. Kabuverdianu sta fora di Kabu Verdi. Kabuverdianu dja perde esênsia. I o ki é inkrível, nhos odja li, há uns tempos atrás, ki ka tinha Facebook, nu tinha avion ta viaja, nu tinha avion ta voar tudu dia na séu di Kabu Verdi. Nu tenba barku tudu dia na portu. Kantu ka tinha internet, kantu ka tinha. Teknolojia, Kabu Verdi era más dizenvolvidu ki gósi ki ten teknolojia. Mi N ta lenbra kantu ami mininu nunka fladu algen ta pasa fómi. Nunka fladu ka ten barku Maio Praia. Tinha Belmira, tinha Falux, tinha barku peska, tinha, tinha go, ti, nhos oe, tinha Son Visenti, tinha Djermai, tinha Djabrava, tinha Djarfogu, tinha Furna, tinha Vitoriozu, tinha Gavion di Mar, tinha Ponta Preta, tinha, era barku na mar, ki barku kel bes ta daba inkontron ku konpanheru. Nhos sabe kel-li? Asves barku ta sta na mar i bu ka ta sabe kal des ki ta tradu karga primeru. Na kel ténpu ki nu ka tinha portu, nu ka tinha aeroportu tanbê. Aeroportu éra sen alkatron. Gósi ki fazedu alkatron, ki fazedu portu di kais di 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 mai, ka ten barku. Ago, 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 gentis, gentis, eli, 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 nhos odja un kuza, nhos odja li, gentis. Nhos odja li. Kantu nu ka tinha portu, nu tinha barku. Ta fazedu portu pa barku, fazedu portu kabadu ku barku. Kantu nu ka tinha aeroportu internasional, nu tinha un, era so Sal, era so Ilha do Sal. Nu tinha avion ta viajaba Kabu Verdi interu. Nu tinha algen ta saíba di Europa, nha pai ta sa na Noruega. Nha pai tudu anu ta pasa féria, nunka kanseladu voo pa mai. Ta sai la di Noruega, ta binha pa Purtugal, di Purtugal ta panha avion ta Sal, di Sal ta ba Praia, di Praia ta ben Maio, i nunka fadja un anu. Ka tinha internet, ka tinha nada, nen lus ka tinha na Mai. Lus ka tinha, ka tinha sentral di lus, era na lus di vela. Kantu era na lus di vela, nu tinha tudu kuza. Kantu nu ka tinha Pedro Pires ka studa na universidadi pa dotor. Adu i Aristide Pereira ka studa na universidadi tanbe. Es es ba gera. Es tirmina skola es ba gera. Abil Duarte tanbe stan tanbe ka studa na universidadi. Kes rapaz tudu ba pa gera. Agora gosi ki nu tene so dotoradu xintadu na guvernu di Kabu Verdi. Dotoradu nka sa kulpa di Ulisses, é moku. Zé Maria Neves i Carlos Veiga i Mascarenha i Tudu kes algen ki forma na Kabu Verdi, ministru tudu formadu, pulisias tudu formadu, ago ki sta matadu algen. Ospital tudu dotor formadu, ago ki algen sta morri na ospital. Infermeru, un bes infermeru era un, dos, ta salvaba Kabu Verdi interu. Gosi ki nu tene un monti infermeru, infermeru ki ta mata propi duenti. Un bes nu ka tinha li, un bes tinha ambulânsia, gosi ka ten. Abo ambulânsia na porta di hospital, ago ka ten ambulânsia. Gentis, tudu ki nu ali Kabu ali, ali, Kabu Verdi da un, da un torsidura si. O kenha ki fika ta sustenta Kabu Verdi? É nos idiota. Anos é idiota. Imigranti é idiota. Imigranti, anos é un idiotas. Eu sei pamodi? Pamodi nos amor pa Kabu Verdi é dimás. Amor ki imigranti ten pa Kabu Verdi, ka ten nun rasa na mundu ki ten kel amor sima nu ten pa Kabu Verdi. Gentis, ka ten nun rasa li, nen xinês, nen japunês, nen ka ten rasa na mundu, nen Giné, nen Senegal, ka ten nun rasa na mundu, nen Angola, ka ten nun rasa na mundu ki ten amor a se povu más di ki Kabu Verdi. Nhos sabe pamodi? Anos kuantu más nu dadu ku pou, kuantu más nu privadu, kuantu más nu tradu avion, kuantu más nu maltratadu, kuantu más nu nos país fika más bendedu pa stranjeru, más dinheru riseita nu omenta pa Kabu Verdi, más Kabu Verdi rasebe di nos. Kuantu más nu pidu nu dadu, más amor nu poi na Kabu Verdi. Nhos sa ta imajina? Pamodi kuzê ki ta kontise? Kabuverdianu é tudu au kontráriu. Anos, anos, anos nu ta pensa tudu au kontráriu, diferenti ku tudu povu na mundu. Anos gósi li, en vês di nu sa ta briga, N ta tirmina live ku kel-li, en vês di nu sa ta briga ku konpanheru na Facebook, nhos faze live idukativu sima kel ki N sa ta faze li. Nu kumesa pensa, ka nu maltrata nos patrísiu. Ten otu nen kuartu banhu ka tinha. Ten otu ki nunka de xintaba num, num basia, basia ou kau di, di faze nisisidadi, pamodi nunka el ten kuartu banhu na se kaza. Ten algen ki ta pupuba na lata tudu dia pa ba botaba, gosi el sta na imigrason, el ta skese ki el pupuba na lata, ki el ta poba lata na kabesa pa la botaba la na la na mo ki es ta fla la na ribera o la na txada. Algen ta labantadu ta saiba di kaza tudu dia sedu ta ba faze primeru kuza, el ta faze nisisidadi na mai, prinsipalmenti imigranti, mi N konxe kuza, ta ba pupu na rotxa mo makaku, mo makaku. Xa nda na lingua di mai. Algen ka tinha kar, ta ba studaba na ta ta nda pe na txon, na kobon. Diskulpa-m, Ertz Araújo. Ta ba pupuba, ten algen ta pupu, di Lenkatxor ta pupuba. Lenkatxor, Paiol, Vila Nova, Fazenda, tudu ta ba pupuba dentu di kel ribera. Mi N ta lenbra mi ta anda na ribera, nton algen ta pupu. Kela ki era se kuartu banhu. Ha? Gosi e sta na stranjeru, e ta skese pamodi nen kuartu banhu e ka tinha, N ka ta fla-u nen otu kusa. I nen lus ka tinha na kaza di tudu algen, nen tilivizon ka tinha. Es ta lenbraba Iláriu Britu, Iláriu Britu ki traze-nu tilivizon pa praia. Tudu algen ka tinha tilivizon na kaza, nen tudu algen ka tinha lus. Gosi li, en ves di nu kumesa traze algu ki nu ta dizenvolve nos kumunidadi na diáspora, purki kurason di Kabu Verdi ka sta na pulítiku, nha jenti. Pulítikus di Kabu Verdi, oji N ta papia go di nha manera ki N kre papia. Gentis, nhos kre pa N papia? Nhos kre pa N papia sima N ta papia? Pamodi dja N sta stresadu. Dja N sta stresadu ku kuzas di Kabu Verdi, ku menti di kabuverdianu, menti di nos imigranti. Ki tenenu na disgrasia é pulítiku di paicv i mpd ki tenenu na disgrasia, nha jenti. Ha? Ki tenenu disgrasiadu, nos menti tudu tormentadu. Bu ka sabe si, ta, si bu ta resebe notísia di bu mai dja móre manhan, ô bu irmon, ô bu primu, ô bu tiu. Bu ka ta sabe kuzê ki sta ta pasa na Kabu Verdi, bu ka ten nun informason. El ta ba ospital ku un prubléma, el ta sai retu simitériu. Ha? Algen dja da kel otu un, un rapazinhu xintadu, kuatu rapaz xintadu, dos amigu di kes dos kuatu rapaz xintadu, ô kuatu ô sinku, ku mininu xintadu djuntu kes, un ku pedra, kel otu ta fla kuma el ta da kel otu no bita, na no el da mos un kabesada, mos da-l un pedrada, da na kai fika ta treme na txon, N ka se nen si e more. Frenti di ses amigu. Kantu ku mos desa na txon ta treme, ta more, Lago ki es ta ba labanta, pa es ba labanta mos di txon, oi un prejuizu ki es da ki na inisiu es ta djaba. Dos vizinhu, gosi ka ten vizinhu, gosi ka ten nada. Algen ki era bu amigu na infansia, gosi el ki é bu inimigu. Algen kurason mau ta uza Facebook pa difama-m, pa pa maltrata-m. Ami N ta faze live pa idukason. N ta faze live pa idozu, N ta faze live pa kes minis ki sta na ta sufri violason di pidofolias. Ami N ta faze lives, nunka N faze live pa N ataka un algen. Ami N ta faze live kontra primeiru ministrus ki N ta fazeba, kontra prizidenti, kontra kes postura ilegal ki ta mata nos povu, prizidentis di kanbra, kanbra ki ta mata se ta mata nos kumunidadi. Nunka N faze un live pa N ataka un koitadu moda mi na Facebook. Ma kes koitadu na Facebook ta ben mata-m. Pur isu ki N ka ta kre faze live di Kabu Verdi. N ka ta xinti dor, nau. Pamodi nha dor, sima Gil fla, é dor ki ka ten fin. Nha dor nen ka dor di amor, nau. Nha dor é dor di obseson. É un obseson. Nha mai ta juelha na txon ta pidiba mi, ta fla-m, Alex, larga povu di Kabu Verdi da mô. Povu ka ten nada di da-u. Mó ki N ta larga? Ami na nha menti, N ta txá ki N sa lutaba. Pamodi N sa ta lutá pa nha povu. I povu di Kabu Verdi, kes algen ki ben imigrason, nhos odja li, kes algen ki éra más koitadu bira más trividu di ki kenha ki tinha más kondisons na Kabu Verdi. Kes algen ki éra ta viveba na mizéria bira má mau, es ki sa straga diáspora. Kes algen ki ta viveba mariadu ki sa ta mata nos diáspora. Nhos sabe, pamodi diáspora nu tinha kondisons di nu staba unidu. Gentis, Facebook é ka un ringi di boxe. Facebook é ka un ringi di karaté. Facebook é ka un ringi di matansia. Facebook. É un, é un via virtual ki nu pode pasa mensajens produtivus, edukativu, di nu uni nos kumunidadi pa nu tra benefísiu. Nhos odja asosiasons. Asosiason di un kumunidadi, kumunidadi nen ka ta faze parti di kel asosiason. Agora, asosiason, por exemplo, asosiason di kabuverdianu na, na Boston. Oh, oh, xa N ka fla na Boston pa, pa gentis ka leva mal. Asosiason kabuverdianu di Flórida, ou di undi ki for, ou di Paris, ou di undi ki for. Algen ta mora na Paris ka sabe nen di asosiason, ka ta faze nen parti di asosiason, ka sabe nada di asosiason, asosiason ka ta faze nada pa kumunidadi, ou na Fransa, ou na Holanda, ou na Inglaterra. Asosiason sta un disgrasia. Asosiason di Kabu Verdi, di kabuverdianus, pulítikus sa ta uza asosiason pa mata propriamenti diáspora. Asosiason finansiadu pa pulítikus. Ki vergonha! Pesoas sen karáter, pesoas seku. Ami N ka ta kondena, nhos odja li, Ami N ka ta kondena pulítikus nau, pa pulítikus sa ta alkansa ses objetivu. Es ta sai tudu milionáriu ku txon ku tudu kondisons. Ami u ki N ta kondena é kes lenbesku, pesoas ki ka ta faze nada pa ben di se kumunidadi, ta tadja-u. Pamodi pulítiku ka ta tadja-u di bu faze algu nau, ki ta tadja-u é lenbesku ki ta tadja-u. Kes algen koitadu, algen ki ben otu ben la di Fogu retu Merka, otu ben la di Mai retu Merka, otu ben la di Soniklor retu Merka, algen ki sai la di Txada ben retu Merka. Nen staja na praia es ka staja, nen staja na Son Visenti es ka taja, nunka es konvive na meiu. Algen mau, otu algen di praia ki ta viveba sen kuartu banhu, sen agua, sen lus, ki ta viveba na mizéria. É kesa ki é prubléma di Kabu Verdi. I u ki é inkrível, es ta ben diáspora, es ta trabadja, pamodi diáspora ten trabadju pa tudu mundu. Merka sa meste algen pa trabadja na aeroportu, na kais, na konstruson, na bar, na ristoranti, na ospital, na tudu lugar Merka sa meste algen pa trabadja. Trabadja na Merka sa pa tudu mundu. Tudu kau sa meste. Ami gosta di sin ke trabadja. N ba na loja ki N ta kunpra kuza, N fla mudjer si, N bai faze, el fla si, N fla si, i nhos ten trabadju li? N pode aplika? El fla, Mos, si bu aplika, nu ta da-u un puzison ki asistenti, un kuza, manager, ki pamodi bo bu ta ben kel loja li senpri, ka bo é un artista, bu ten un prugrama ka, pamodi ten rejistu la tudu kuza. El fla si, so bu raia, so bu faze aplikason gosi li, manhan nu ta pô-u na intrivista, nu ta da-u, nu ta da-u puzison. Nhos sa ta odja? Agora, kes algen ki é koitadu, pamodi algen ki ben stranjeru, bu ten dinheru, ma bu bira bu ka ten dinheru, bu ten trabadju. Bu ka ten dinheru. Bo ka sabe kuzê ki ten dinheru. Bo bu ka konxe dinheru. Sima N ten otu ta rinka dinheru ta fla el é riku. Otu na Kabu Verdi staba na mizéria. Modi? Abo bu ten dinheru, abo sabe kuzê ki é dinheru? Si bu sabe kuzê ki é dinheru, bu ta, bu, bu ta txora, bu ta da ataki. Pamodi bo ka ten dinheru. Abo ku 50 mil dóla bu ka ten dinheru. Abo ku 100 mil dóla bu ka ten dinheru. Pamodi na stranjeru tudu algen ten xansi. E, karton di eli, kréditu, es dan 60 mil dóla. É algun dinheru? É só pa banku gosi li. N faze kel koisa, es ta torna dan kel dinheru. Ami go me 60 mil dóla, 60 mil dóla é 6 mil kontu. E kel é dinheru? 10 mil kontu é dinheru? Ah, xa-m fla nhos un kuza li. Txon ki, ki nha família ten, si djuntadu tudu, podu pa venda, e ta ba más di un milhon, más di dos milhon di dóla. Nhos obi dizer más di 3 milhon di dóla, txon. Nhos obi dizer ki N sta fla nhos. Ami N ka ta odja mi riku. Ami N ta odja mi normal. N ta odja mi moda tudu algen. N sta tras di invisti pois N ta ten un enpreza di meu di arti na stranjeru. N sta luta dia dia. É ka fásil. É ka fásil nau. N ka sta pensa na txon di nha pai, txon di nha mai, txon di nha avó. Txon di nha bizavó, txon, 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 nau. Kel-la sta la. Por enkuantu N ka konstrui kel ki é ku nha mon, di di meu. Ami gosi li, N ta larga stranjeru, N ta ba Kabu Verdi, N ta vive na Kabu Verdi mô sabi du mundu. Pamodi mi N ka ta bebe, N ka ta fuma, nen sigaru, nen padja, nen txera kokaína, nen fuma pedra, nen paródia, N ka ten kel gastu la. Mi N ka ten kel gastu la. N ta abri un loja di artizanatu, N ta ganha un vida di diskansadu, un vida sabi, tantu na Mai, komu na Bovista, komu na Sal, ô na un kalker lugar dentru di Kabu Verdi. Pamodi mi é un kabuverdianu, N sabe di nha kapasidadi, di kuzê ki N ta konsigi, di kuzê ki N debe luta na el i na kuzê ki N ta pusta. N ka sa ta pidi kanbra trabadju, nau. N ka sa pidi Ministériu di Kultura trabadju, nau. Mi N ka meste nada di ses, nau. Pamodi N konxe nha putensialidadi. Rikéza di un ómi sta na konhisimentu. Rikéza di un ómi ka sta na dinheru. Pamodi dinheru bu ten oji. Paulo Gascoigne éra milionáriu, kel midjór jugador di mundu. Gósi el sta ta vive na rua. Nhos sta ta lenbra? Ten un monti jugador ki tinha dinheru, gósi entra na droga. Ba, Ronaldinho, Ronaldinho ki ba da-l dinheru, Eto'o ki ba da-l dinheru, pa es el ta konsigi rekupera. Na mizéria! Agora bo ki é kriolu. Otu bendi drops, otu bendi pastel, otu trabadja na txada, otu otu mai ba deta ku otu omi, pois si ta ten kumida. Otu kada un mai ten kada mai ten fidju kada un. Un prublema konpletu. Ka tinha kama di deta, ka tinha lus, ka tinha nada, ka tinha nada, nada, nen kadernu di ba skola. Nhos tene sentidu? Kuzê ki N ta fla kada un di nhos, nhos obi muitu inpurtanti li, gentis. Sir, oh sir, you have something? You have something? I'm just, nhos spera un momentu li, sô pa nhos obi konhisimentu. Say something is wrong? Huh? No, I'm asking you. No, I'm just telling you that if something is wrong, if something is wrong, because I see you walk until here, you see my car and things. Your license. You like my license, Jesus? Ah, okay, thank you. I caught my eye. Yeah, okay, thank you. But if you go in front, you're gonna see another one better. Go in front of my car, you check the license for my car. Sorry. I tell you, check the license in my car in front, you're gonna see that. Check. Are you check it? It's a Jesus, but black one. Yeah. Okay? You don't need any help. You're okay. I'm okay, yeah, thank you. I'm just do some talking with some people. Okay, thank you. Love you so much. Check it, you say. Yes, educação. Whoa, love Jesus. Okay, guys. Okay, thank you. Have a wonderful day, okay? Have a wonderful day. Yeah, this is better. Okay, thank you. How old are you? Great. 83, but you look so good, in a good shape. I wish to be like you. My brother's birthday is tomorrow, 98. 98? I wish to know him. Be doing something right so far. And God bless you guys. Okay, thank you. Okay, thank you. Pessoal, nhos odja li. Odja un omi di 80 tal anu, se irmon faze anu di 90 i tal anu, e ben e odja nha, nha, nha plate, plate é lisensa, kel xapa matríkula di nha kar, é Jujus pa tras, ma N ten un otu Jujus pa frenti. Kantu N skritu uma Jujus I love Jesus pa tras, e, e, e ben djobe, N fla, N ten algun prubléma? E fla-m si, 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 N fla si sta paradu, mal paradu, e poi frenti se kaza, es é branku, bu ntende, né? E fla, no, N gosta di bu xapa matríkula di kel-li, pamodi es ta papia-m di se família, di se irmon ki sta faze 95 anu, kel-li, kel-la. Djenti, nhos obi, idukason, ki dia ku ta para ku un idozu pa papia kel na Kabu Verdi? Algen ka tene tenpu pa papia ku nos idozu. Antigamenti, nu ta tomaba benson. Abo gosi li, joven ki sta da djentis grandi benson. Algen grandi gosi li ka sa pensa nen na da-u benson. Bo ki ta ba da-l benson. Bo rinkon dinheru pa fla-l, Sinhora, nha toma. É kel-la ki é benson ki bu ta da-l. Tudu bira kontráriu. I Facebook, algen ta ba djuda kel otu. Algen, nton algen ta ba djuda. Pur izénplu, nton Jailson di Sal ta faze live pa djuda algen i algen kóntra el. Modi? Ami N kustuma faze live i djuda algen. Bon, ami N ka ta djuda ningen. Ami, ami N fla ki ami N ka ta ben entra na kel jogu li más. Bu ta faze live pa bu ajuda koitadu, pa salva vida, inda si ki ta ataka-u pa mata-u. Nha jenti, kriolu é un povu. Pur isu ki N ta fla nhos, gentis, N ta faze live. Si nhos repara gosi nha métodu di live é un live más a ver ku karáteris di difeitu di ser umanu. N ka ta fala di Ulisses, N ka ta fala di Zé Maria Neves, N ka ta fala di PAICV, N ka ta fala di MPD, N ka ta fala di kel, ma N ta fala di ómen kabuverdianu. Óra ki N ta faze kes live ki N ta fla ómen kabuverdianu é analfabetu na amor, é pamodi N sabe. I bo mê bu sabe, ómen kabuverdianu é analfabetu na amor. Nton, mudjeris kabuverdianu nunka resebe amor di ómen kabuverdianu. Pamodi óra ki bu ten un ómen ki é analfabetu, mô ku ta resebe amor? Abo si un omi ali, en vez di nu sta na Facebook ta briga ku konpanheru, nu ali kes lives ki N ta faze é pa iduka omi en kriolu. Ma inda es ta fla na Alex kala boka, abo é trividu, abo é keli. Omi en kriolu, kes tudu ki sta ta maltrata ses mudjer, tudu é kontra nhas live a favor di mudjer. En vez di es para es fla si, uau, Alex sa ta iduka-nu pa nu trata nos mudjer. Pamodi ami era más disgrasiadu di ki nhos. Ami N sabe na undi nhos sa para. Ami N sabe kuzê ki nhos mudjer sa sufri. Pamodi ami dja N ka analiza-l. I u ki N sa fla nhos, nhos ki sa ta entra lives na Facebook ta briga ku konpanheru, nhos tene disgrasia ta ben tras di nhos. Ka nhos atxa pamodi nhos sa ta planta disgrasia nhos ten kodje I nhos ten ko skodje, mo ki ta fla, nhos ta ben skodje bonansa, nau. Abo un algen ki ta sta na Facebook ta, ta maltrata kel otu, ta abri boka, ta koba di manera más feio ki ten, ta ataka, ta bai fundu mesmu ku konpanheru, otu ta buska família pa poi na live pa ataka bu kabesa. Nen família gosi ka sa nporta ku família. Família sta na disgrasia ku konpanheru. Facebook li é un disgrasia ti família. Família ta oi live ku raiba di mi. Agora N ta fla, bo kuzê ki N faze-u? Abo nha sangi, abo nha tiu, ah? Abo nha primu. Ku raiba di mi, ma Raiba di família é pior di ki raiba di stranhu. Nhos sabe kel-li? Nhos sabe kel-li? Raiba di kenha ki sta déntu di kaza ku bo, se raiba é pior, é un furakon. Pamodi stranhu, stranhu alvês ta pâpia pa se dudisi, pa se ignoránsia. Pamodi Facebook tene kriolu dodu, djenti. Tene mudjer ta divorsia un tras d'otu. Tene omi ta poi kornu un tras d'otu. Tene mininas ta faze fotu ta mostra ses vagina pa pode pagadu. Facebook sta omen ta faze fotu. Kes é tudu kuzas ki N faze. Gentis, kel é kuzas ki ami ami N faze tudu kes do dise li. Mudjer manda-m fotu di ses kuza. Ami N manda mudjer fotu di nhas kuza. Dja nu ten seksu na Facebook ka un, ka dos, ka tres, ka kuatu, ka sinku. Dja mandadu, dja N kustuma mandadu jogus di perfumu. Dja N kustuma mandadu dinheru na Facebook. Pamodi é kel-la ki es gosta di loukura. N kustuma ten sinku pikena na Facebook ku mudjer dentu di kasa. Tudu dia N ten ki da asisténsia na kes 5 mininas na Facebook. Ami éra un algen dizatinadu. Óki N ba Kabu Verdi, N ba resebedu na aeroportu pa un minina ki ami nunka N oiá-l na nha vida. Mi nunka nu babiaba. El ba resebe-m na aeroportu. Txiga abri-m pé. Nhos sa ta odja un dimenson. Ami N pensa na ba Kabu Verdi, N txoma nha amiga, N fla nha amiga si, N sa ta ba Kabu Verdi. El fla-m, Alex, kantu pikena bu kre pa N guarda-u? Nhos sa ta odja gentis kuza li. Nhos ki ta da pa bazof, nhos tudu, sima se ba ta fla é rei delas, abo é ka rei dela, abo nen rei, nen, abo nen rei di, di bu kabesa bu ka é. Xa-m splikau pamodi. Ami óra ki N ta ba Kabu Verdi, ta sta mudjer tudu, kantu mi era dodu. N ta kumesa na mudjer, N ta kaba la na kau di prublémas. É, é lista di mudjer tudu faladu so pa resebe-m. Nen N ka ta papia. I nen dinheru txeu nau. N ka ta poi paka di dinheru pa mostra pa ma N sta ku paka nau. I kaba ki ta pagaba mi viaja, ki ta da-m dinheru era mudjer ki ta leba-m Kabu Verdi. N ka ta ba trabadja mo dodu pa N baba ku dinheru. N pasa 6 anu na nha vida ka ta trabadja. Nhos sabe kuzê ki é 6 anu ka ta trabadja? 6 anu ta vive na Merka ka ta trabadja. N tinha tilifoni, konputador, más di un ku dos ku tres purfumu, más di 40 purfumu, sapatilha, ropa, kumida, tudu, viajen pa Europa, pa Kabu Verdi. Sen trabadja 6, 6 anu, 6 anu sen trabadja na Merka. Ta dadu tudu kusa. I ka óra ki ta Kabu Verdi, N ta bai ku, N tene monti mudjer. Nen ka ta fala nhos di otu kusa. Ki sta na Kabu Verdi ta spera-m. Era kuantidadi. N ka meste fla nhos, ta nhos sabe kuzê. Nhos tene un noson? Pamodi mi, N ta pensa mo kriolu. Kriolu ta ba Kabu Verdi prugramadu pa prostituison. Nu ta uza Facebook pa intoksika más nos povu. Nu ta uza Facebook pa nu doda nos kumunidadi más. Nu ta uza Facebook pa nu ten más seksu. Nu ta uza Facebook pa nu piska mudjer i tanbê mudjeris ta uza Facebook pa piska ómi. Pur isu ki mininas sta txeu soltera. Agu na ómi na Facebook atxa ómi é difísil. I ómi go, ómi ka sta djobe mudjer na Facebook nau. Nhos sabe kel-li? Ómi sta ta djobe un produtu pa el uza dispôs pa el bota-u. Kes ómi ki ta sta na Facebook bazof tudu tene ses mudjer, normalmenti. Ómis ku mudjer ku fidju dentu kaza ta konta mintira pamodi ka tene família. Otu ta fla-m, nha família pikena txoma-m pergunta-m, Alex, el fla-m el ka ten mudjer. N fla-l, modi ki el fla el ka ten mudjer? Nha tiu, el fla-m si, Alex, kel-li pikena ki txoma-m. El fla, Alex, N fla si, abo mo ki sta ku, mo ki bu sta? El fla, mo, N sta di dja ranja un namoradu. N fla, kenha? El fla si, bu tiu. N fla, nha tiu? Sin. Dipôs el fla-m si, Alex, i N fla si, nha tiu, mo ki nha tiu, bu i mudjer i nhos ta mora djuntu? Nau, el ta mora el so, ma el ku se mudjer dentu kaza, es sta siparadu, es ka ta deta djuntu, es ta deta na kuartu diferenti. N fla-l, modi? Kel óra N txoma minina. N pergunta-l, mo ki nhos sta família, mo ki sta? El fla, nau, nu sta tudu dretu. N pergunta-l maridu, maridu, nu sta tudu dretu, tudu sta dretu, dretu, tudu sta dretu. Nhos odja un dimenson. Nhos odja un dimenson ki Facebook tene algen. Algen na Kabu Verdi ta ranja ku mudjer na stranjeru. Algen di igreja, nhos odja, kel é últimu ki N sta konta nhos. Algen dentu di igreja separa di se mudjer pamodi otu mudjer ta fla-m pamodi el é di Deus. Bo ki raiu di Deus ki kriolu tene propi men. Abo na igreja bu ta bu ta prega palavra, ah, nhos obi, bu ta prega palavra di Deus, abo ta separa di bu mudjer pamodi bu tene otu mudjer na diaspora, abo ta vive na Kabu Verdi. Ta da-m pena di kel mudjer ki sta na Kabu Verdi pamodi el ntrega tudu se kurason, se amor pa kel omi i es ten fidju pamodi sta na igreja ta kridita na se maridu, se maridu tinha otu mudjer, tene mudjer la na Europa i u ki é inkrivel, N ten serteza pamodi maridu ka fla, ka fla kel minina na prinsipiu pamodi el ten se mudjer ku ses fidju dentu kaza. N kanbadas pa infernu un tras di otu. Infernu ka ten porton ki ta ki ta fitxa no, é abertu. Es ta kanba nel un tras di otu. Pur isu ki omi ta faze live, ta ben fla di kantu mudjer ki e ta pega. Omi ta fla-m pamodi e deta ku nha mudjer, sima ma e se ba fla algen pamodi e deta ku mudjer di gaju. Nhos para ku kes kuzas li. N ta odja algen ta faze live pa disgrasia kumunidadi. En vez di nu djunta pa nu uni, pa nu trabadja nos kumunidadi pa sai des mizeria spiritual. Nhos odja, abo un povu duenti ta priokupa ku avion? Gentis, N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti. N ta kridita ki es live li, si bo. Bu ta pensa na milhoria di nos kumunidadi, di nos família, bu ta konpartilha-l. Má si abo bu tene kurason di pédra, e ka ta atinji-u, e ka ta entra na bo, e ka ta penetra. Purki palavra di Deus ta fla-u si, Pelu frutu se konhese árvore. Deus ka ta forsa-u nen si bu krê, Deus ka ta forsa-u pa bu aseta-l. Deus krê bu amor ku entendimentu a nível di palavra do Senhor. Agora, nhos obi muitu ben kuzê ki N sa ta fla nhos li. Si bu tene kurason fitxadu, kel palavra li ka ta penetra na bo. Si bu ka tene amor na bu kurason, bu ka tene umildadi, kel palavra li ka ta penetra na bo. Pamodi bo é sima óki poi agua riba di pedra, agua ka ta entra na pedra. Bo é ka fértil. Bu, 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 di kada vez más bu kurason ta bira más duru i bu ta bira más dodu, más agresivu, más iguista, más taradu, más duenti, más raiva, más iguismu, más loneliness, ki é solidon. Bu ta bira más mau algen si bu si nu ka molese nos kurason, si nu ka dexa amor penetra. I amor é ka ta kunpradu. Mi N ka restu. Amor ta fla-u si, ami baka ku bixeru N ka kre no. Amor ta fla-u, mi N ka restu. Baka ku bixeru di amor é si, si abo é manipulador, abo é mintrozu, amor ka kre-u no. Pamodi amor é ka restu, nen é ka bakan. Amor é ka bakan no. Mo mos fla, ami baka ku bixeru N ka kre no. Mi N ka buru no, mi N ka bakan no. É sin tanbe ki é amor. Amor ku mintira ka ta izisti. Amor ku vaidadi ka ta izisti. Amor ku orgulhu ka ta izisti. Amor ku manipulason ka ta izisti. Amor ku trapadjador ka ta izisti. Amor ta izisti ku umildadi ki é objetivu di amor. Amor ta funsiona kuandu ten amor. Ka ta kunpradu, dinheru ka ta kunpra amor. Tudu ómi ki sta trosa ku mudjer, akredita pamó na fin, mudjer ki ta trosa di bo. Akredita kuzê ki N sta fla. Tudu bo ki sta ta distrui família di otu algen, akredita pamó bo mê ki ta kel kel ki sta distrui ta distrui bu família. Tudu algen ki sta ta tenta distrui-m, bu sta distrui bu kabésa. Pa mi N ka sta distrui-u, mi N ta dizeja-u bondadi, N ta da-u bondadi. N ka kre, mi N ka kre oi nun kabuverdianu na disgrasa, mas nos ki ta kultiva nos disgrasa. N ta dizeja nhos tudu muitu bo tardi, muitu bo noiti i muitu bon dia. Ki Deus ta bensuanu. Konpartilha es vídiu. Thank you, thank you.